بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين. N baadiŋolu, n be foloo la niŋ Ala too la, n be kiisoo niŋ neemoo daani la a la kiilaariyaamoo buuɲaariŋo ye, aniŋ a la kiilaariyaamoo la dimbaayaa ɲiimaalu, aniŋ a la dunkeelu. N be Ala daani la fo Ala se hakiloo ke n na, hakiloo miŋ ye a loŋ ko a se sabati noo tooɲaa kaŋ, anduŋ a kana ke hakili ti miŋ ye a loŋ ko foɲoo siifaa muumee bee le ka a yelemandi. N be temboo miŋ to, n baadiŋolu, bii moo le ye tooroo soto isilaamoo to, aniŋ isilaamoo taaɲaa to, moo miŋ ye a loŋ ko a ka a la isilaamoo dendi moolu la minnu ye a loŋ i maŋ feŋ loŋ isilaamoo la kuwo to, ko i ɲanta a loŋ na ɲaamiŋ. N lafita ka miŋ coodi jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti bii WhatsApp siyaata, moolu be ɲoo coki la niŋ feŋo muumee bee la, kawandilaa siyaata, diinoo diilaa siyaata, fahamulaa siyaata, fahamubaloo fanaŋ siyaata. Ite miŋ be siiriŋ, i ka ɲiŋ kibaaroolu taa, ɲiŋ videolu to, audiolu aniŋ wo siifaalu, ite doo bi jee ka a miira ko miŋ ka a fo i ye wo mu tooɲaa moo le ti, anduŋ a ka miŋ fo i ye tooɲaa le mu, sako niŋ i naata deŋ n na baadiŋolu la minnu ye a loŋ ko i la londoo semboo muumee bee maŋ tara laariŋ, a be laariŋ tubaabu karoo le kaŋ baake, i maŋ ɲiŋ diina kuwolu faham baake. Wo ye a tinna niŋ i naata niŋ i ko i ye ko ɲiŋ mu kiilaa la sunnoo le ti doroŋ i ka bula a noo kaŋ. Bii moolu minnu ka donkiloo laa ka a fo ko kiilaa la sunnoo, kiilaa la sunnoo, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i jamaa baa i maŋ a loŋ miŋ mu kiilaa la sunnoo ti, adamadiŋo ɲanta ka miŋ nooma. Kiilaa la sunnoo doo bi jee, kiilaa ate dammaa le se wo ke noo, moo koteŋ te wo ke la noo, bari niŋ sunnoo miŋ naata yaamaroo la karoo la, aniŋ fatandiroo la karoo la, bee le ɲanta wo try la, wo kata la ka a ke a ɲaama. Fatandiroo duŋ wo ɲanta le ka bula, bawo kiilaa ko le ko niŋ ŋa ali yaamari miŋ na, ali ye miŋ noo wo to ali a ke. Ŋa ali yaamari miŋ na, ali ye miŋ noo wo to ali a ke. Wo to a ye yaamari kuwo miŋ na, niŋ miŋ ye miŋ noo wo to, ye wo ke. Bari ŋa ali fatandi miŋ na, ali fata wo muumee bee la. Niŋ i naata bii, n baadiŋolu, moolu minnu ka i faŋo sembendi kiilaa ɲiimaa la sunnoo la, aniŋ kiilaa ɲiimaa la hadiisoolu la, aniŋ ka i yaakaari kiilaa ɲiimaa la saayiboolu la, kuu loŋ miŋ ye a loŋ niŋ hakilimaa ye a jiibee, i ka a miira ko moo miŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta kene baa kono, i maŋ i taa dulaa loŋ, tiliboo tilijii bulubaa mara, i maŋ a loŋ i ka taa daamiŋ, ite ka i kuŋo tiliŋ tiliŋ na i faŋo le fee. Kiilaa ɲiimaa la hadiisoolu maŋ naa ka a fo ko i naata le ka Alkuraanoo buruka koŋo fo ali ye ɲaamiŋ, wo diyaamoo faŋo te wo to. Bari kiilaa ɲiimaa la hadiisoo moo ɲanta le ye a karaŋ, ye a fahaamu a ka miŋ ne fo. Anduŋ ye hadiisoo miŋ moyi, doo bi jee kerekere hadiisoo le mu wo ti, a maŋ ke duniyaa bee taa ti, niŋ ite naata wuli wo le ye wo muta, i ka a fo ko moolu niŋ i maŋ wo ke, a be ko i ye kiilaa la sunnoo le waali, bari ite faŋo jaatoo la fahaamuroo le dooyaata, wo le ye a tinna ye wo fo. A siyaata baake niŋ moolu be siiriŋ sako Europe kono, n na baadiŋolu Gambiyankoolu minnu be Europe, aniŋ wolu tanoolu, i jamaa baa, i bataata baake niŋ i ye a jiibee. Imaam kaari ko teŋ, lonnaa kaari ko teŋ, kaari fenke ko teŋ ne, ɲiŋ ko teŋ tiŋ ne, miŋ mu kiilaa la sunnoo ti, wo le mu ɲiŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, diyaamoo siyaata fo i buka a bulandi. Niŋ i naata hani, niŋ bannaa saloo, bannaa dasata, niŋ bannaa dasata, i ka a fo i ye ko kiilaa ɲiimaa le ko, moo kana i ŋooriŋo kuntu, moo kana i daa tiili, moo kana i kuŋ tiili, moo kana i kabakoto tiili, moo kana a tondi i kene koto tiyo fanaŋ lii. Niŋ i ye a tara sarati ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko waajiboo loŋ, fariloo loŋ, walla sunna bambandiŋo loŋ, tenduŋ nuŋ bii adamadiŋo bee ye a kalamuta kabiriŋ. Ɲiŋ kuwolu be hadiisoolu to le, kabiriŋ, biriŋ, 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 bii niŋ miŋ naata ite niŋ a benta, i ka a miira ko, yaara faŋ ɲiŋ ne ɲanta ka ke, a ye a tara duŋ, ite maŋ kuu kalamuta hadiisoo la kuwo to. Ɲiŋ hadiisoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo, kiilaa ɲiimaa la musoo, wo le ye ɲiŋ yitandi ko Ummu Salama, ko niŋ moo miŋ ye a loŋ ko, a ko kiilaa le ko niŋ moo miŋ ye a loŋ ko leeyaŋo be i bulu, i ɲanta ka leeyaŋo faa le, wo to i maŋ ɲaŋ ka i ŋooriŋo teru, i maŋ ɲaŋ, i maŋ ɲaŋ, i maŋ ɲaŋ, a ye wolu yitandi. Bari Ummu Salama ye hadiisoo ɲiŋ miŋ fo, a maŋ a fo ko kiilaa ɲiimaa la ɲiŋ hadiisoo mu farloo le ti adamadiŋolu kaŋ, anduŋ a dammaa doroŋ ne ye wo fo kiilaa ɲiimaa la noomoɲoolu kono, aniŋ kiilaa ɲiimaa la saayiboolu kono, moo nene maŋ a moyi kiilaa la niŋ a maŋ ke Ummu Salama le ti. Ummu Salama maŋ ke faniyaa folaa ti, a ye miŋ moyi, a ye wo le yitandi. Bari a ye miŋ yitandi fo kiilaa ɲiimaa faŋo jaatoo ka wo ke le ba, baawo Aisha radiyallahu ta'ala anha, a ko kiilaa ɲiimaa la ɲiŋ sanji 10 miŋ ye a loŋ ko a ye bannaa saloo ke a kono. Saŋ wo saŋ a ka a la hadiyoo kii le ka taa Makka, anduŋ a ka a la baaroolu minnu muumee bee ke janniŋ hijoo be sii la, wo wuccoo kono, a la wo hadiya kiyoo ka taa Makka, wo buka a bali kuu la Ala ye miŋ dandi a ye, miŋ si ke ŋooriŋ liitiwo, miŋ ŋooriŋ teretiwo, miŋ si ke booraa liitiwo, miŋ si ke kuu wo kuu ti. Aisha ko kiilaa ɲiimaa nene maŋ i foɲo wo la. Anduŋ niŋ i ye ɲiŋ moo fuloolu jiibee, Aisha niŋ Ummu Salama, Aisha a la londoo le warata baa baa baake Ummu Salama ti, sako niŋ i naata diinoo la karoo la, ate la londoo warata a ti baa baake. N maŋ tara ka itolu fuloolu tembendi, bari n be miŋ na jaŋ, niŋ kumoo fota i ko kaari le ye a fo, i namina wuli la ka a farayandi moolu kaŋ, i ɲanta a loŋ na wo kumoo be ɲaadii le. Fo kiilaa ɲiimaa nene, fo kiilaa ɲiimaa la baluwo kono a nene. A ye a ŋooriŋo terebaliyaa le baa, a maŋ taa hijoo to? A ye a kuŋo liibaliyaa le baa, a maŋ taa hijoo to? Wo nene maŋ soto kiilaa ɲiimaa la baluwo kono, ko Aisha ye a yitandi ɲaamiŋ. Baawo Aisha ye ɲiŋ ne yitandi ko, ate faŋo ka kiilaa ɲiimaa la hadiyoolu la kalaayidoolu parendi le, niŋ tumoo miŋ na i be taa la ka i samba Makka. Bari kiilaa ɲiimaa nene maŋ i foɲo kuu la Ala ye miŋ ɲiiɲandi ko i ɲanta a ke la le, kiilaa ɲiimaa nene maŋ kiliŋ bula wo kuwolu kono. A ka a booraa lii le, m maŋ a loŋ, a ka a ŋooriŋo teru le, anduŋ a ka a dabakoto tiyolu lii le, kuu wo kuu a ka a ke feŋ wo feŋ mu seneyaa kuwo ti, a ka a muumee bee le ke. Ko hijilaalu maŋ ɲaŋ ka miŋ ke, niŋ tumoo miŋ na ihraamoo taa, kiilaa ɲiimaa ka a muumee bee ke le, tumoo miŋ na bannaa karoo tili 10, biriŋ bannaa karoo loota ka taa fo janniŋ waatoo miŋ na bannaa saloo be ke la. Anduŋ niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kuwo faŋo bee tu, niŋ a maŋ ke moo fula dammaa le ti, ɲiŋ mazhabi tiyolu kono, Al-Zahiriya aniŋ Ahmad bin Hanbal, itolu moo fuloo le ko a maŋ ɲaŋ moo ye ŋooriŋo lii. I moo fuloo dammaa ɲiŋ lonnaalu muumee bee kono, hadiisi lonnaalu, fiqhu lonnaalu, diina lonnaalu, Alkuraana lonnaalu, itolu moo fuloo dammaa lemu doroŋ, wolu le ko moo maŋ ɲaŋ ka a lii, bari ɲiŋ toomaa muumee bee i maŋ a je ko kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko waajiboo loŋ moo ɲanta le ka a ke, anduŋ i maŋ a ke yaamari fanaŋ ti ko kiilaa ɲiimaa maŋ yaamaroo dii a la ɲaamiŋ, anduŋ kiilaa ɲiimaa ɲaa be a la le, a la saloolu, a la suŋolu, a la kuwolu, a ka i bee ke ɲaamiŋ, i bee futata n na le bittawatur a koyimaa. Wo ye a tinna wo to, niŋ ali be yaamaroo dii la hadiisoolu la karoo la, ali ɲanta fahaamiroo ke la baake hadiisoo ɲiŋ na le, anduŋ ali ɲanta a jiibee la, a be deŋ na moolu la baluwo la ɲaadii le. Kuwo miŋ ye a loŋ ko a naata ka moolu nondi, i jaatoolu nondi. Wo kuwolu ka naa hadiisoo samba ne ko n ɲanta ka wolu ke le. Anduŋ niŋ kiilaa ɲiimaa faŋo buka a ke, wo to ka naa i ko kiilaa le ko ŋa a ke, ate faŋo buka a ke. Wo to m be ali daani na baake, moo si hakiloo tu baake, i be diinoo taa la dinkiraa miŋ to, i ye hakiloo tu jee baake, kana taa daŋ ko doroŋ, kana taa wo to. Ɲiŋ ne mu ali baadiŋ Sidi Ali Jaane, m be ali kontoŋ na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.